Nôl 24 o Fai 2016, wedi bod mynd good trwy dydd, good day ar y seiled, enjoyo, boes y bach o hwyl. Byti hanner awr i 8 o nos, ath carreg mewn i'r machine. Ond troiais i switch off a popeth le oedd i troi'r drwm a popeth bant. Ond dylen i wedi stopo'r engine hefyd, ond o'n i'm yn gwybod bod y machine still yn troi lawr, so is i tannu fel wedi gwneud canodd o weithiau i checo beth wedi digwydd, fan y damage oedd popeth. Sy'n o'n i'n llysgo mewn tannu, cudiau sy'n le fi arfer cudio i tynnu ni'n mewn, ond oedd y blade still yn troi tu mewn a dynodd yn law i mewn i'r machine. So, ti'n bod, ar y pryd, meddwl bod y llaw still na, achos oedd e jyst teimlo fel bod e'n cael ergyd. Hwna oedd y peth gweitha. Sut yna sy'n law mas, a dim byd na. Wel, dales sy'n law yn ei, jyst o'r llaw drosti a stopo'r gwad a pethach, ti'n bod. Awr hanner, beth sy'n sefyll ar clos, yn dala law yn unan i stopo wedi mas. Ysbyty Glangwili'n Gyfyrddin gynta, a wedyn lawr i Treforys yn Abertawe. Ond maen nhw'n gweud bod yr corff yn hilo hunan, so nhw'n rhoi'n llaw i mewn yn yngorff i cael pethau wella yn well de. Lwcus oedd y wraig heilwen, oedd hi'n cymerodd i amser off gwaith i gofalu ar ôl fi, achos y tabledi o'n i arno am y pôn, o'n i'n ambell i ddyrnod, o'n i'n gwybod le o'n i, for honest. 6 wythnos ar ôl Damwain, o'n i'n ôl ar y self-propelled. So chybod, o lot o fel bod fi off y men, ond gweld fi dreifo tractor ar hewl, a feddwl, yn eirin hwnna, fe mae fe'n ein ar ôl y tractor. Wyt ti'n newid unrhyw beth ti'n neud ers y Damwain? Wyt ti wedi newid ffordd ti'n gweithio gyda peiriannau? Lot fwy barch at y peiriannau nawr os, ond ti'n still yn fel covers a'r PTO shafts, ti'n still yn neud y pethau ni i gyd, a o'n i'n neud yna cyn ni, achos a covers dros chines a popeth, ti'n still yn neud ni, o'n i'n neud ni cyn ni, achos ti'n clywed yn gwybod y dymweiniau yn digwydd achos pethau fel yna, so o'n i'n dieddol neud pethau fel yna, ti'n mwy garcus at pethau nawr. Ti'n meddwl diwedd, am y bywyd lot mwy wahanol, achos ti'n cymryd yn gynnatawol, bod 2 lawd yti, a fi'n cofio mam wastad yn gweud, wel rhoies i 2 yti, bai ti bod ti wedi colli un. Sut des i mas o ysbyty, o'n i'n cered yn bwyty'r ffarm, boes yn mas, y machines yn dydd, boes yn ôl, o'n i'n ffeli wneud i byd i helpu nhw, a oedd e'n dorri ngalon i rili, achos o'n i'n moyn helpu a ffeli. Ond unwaith des i mas o ysbyty a cael y braich mas o'r groen, o'n i'n teimlo fi gallu neud rhywbeth. Hyd yn oed oedd e dim byd, o'n i'n ffeli reparo tractors a pethau, achos oedd e'n rhy boenus yn dynner i dwtch. So o'n i'n trial, wedyn ni, o'n i'n just mynd mas, so boes y paratoi tractor yn bore, o'n i'n mas i neud bach o belo, a neud, just tria helpu, tria cymeryd y baich o ffyrhau nhw, achos y boes wedi gweithio, oedd e digwydd amser mwyaf bisi'r flwyddyn, so o'n i'n just moyn cymeryd y baich nôl, gwaith yn y tŷ ambell waith, pethau ti ddim yn feddwl am sy'n mwy, mae pethau sy'n mas tu fas, ti'n llen dopi rhaid, achos mae lot o pethau sy'n mas tu fas, maen nhw'n drwm a maen nhw'n fawr, so ti'n llen dala nhw rhyw ffordd ar dy fraich. Ond pethau bach fel golchi danedd nawr neu torri gwynedd, pethau fel la o'n i byth yn feddwl bydde'n rheini ar y dechrau, oedd yn pseto fi mwyaf, a i fy'n torri cig neu rhywbeth. Ti'n ffeli wso cyllydd y fforc yn iawn. Pethau fel la oedd yn pseto fi mwyaf, achos o'n i ffeli wneud nhw. A gath hwnnw effaith mawr yna, achos o'n i'n ambell i ddyrno, byddwn i'n llefen wrth y bwrdd, a meddwl fel yn mynd o rownd. Ond mae pethau gael mas neu bobl, fel fi, sy'n helpu ti. Wrth dy waith yn Aneurin, ti'n gweithio lot o ffermydd yn yr ardal. Os ti'n gweld rhywbeth sy'n bach o'i le neu bach yn beryglus, beth i ti'n dweud wrth y ffarmwr yna? Mae'n job ambell waith i ti a gweithio bobl, achos ti'n teimlo ambell waith, dwi'n fusnes i ti. Ond os ti'n gweld rhywbeth, os ti'n gweld rhywun yn neud rhywbeth twp, really, ti'n tra gweithio nhw, pa i neud yna, dyle ti'n neud yna, un cyfle ti'n cael bod ar y byd yma. Pa i neud rhywbeth, ti'n tra geino muned fan hyn, muned fan yna, ond allai Damwain digwydd cymryd y fywyd i. So, os ti'n gweld rhywun yn neud rhywbeth real twp, ti'n gweithio nhw, pa i neud yna, eiliad ti'n geino wrth neud hyd yn oed fel cered dan bel ar y loader lan yr awyr. Cera rownd, dim ond un piben i byrsto, sy'n eisiau, allai fe fynd ar y fywyd i.
neu newid y fywyd i. A felly mae lot o bobl sy'n gwrando ar hwn felly yn dweud neu meddwl weithiau o jiw yng nghyd-destun damwain ar y ffarm, neith e byth ddigwydd i fi. Be wedi ti wrthyn nhw? Ie, na beth o'n i wastad yn meddwl, os ydy digwyddodd, ti'n ffeli credu bod ydy digwydd i ti. Fi dal yn meddwl bod dwy law sydd dy fi. A sut ti'n mynd i wneud jobyn a ti'n mynd i gydio'n rhywbeth a ti'n meddwl, na, dim dy fi. Pethau fel la sy'n effeithio ti mwyaf, so pidwch byth meddwl dyw e'n mynd i ddigwydd i chi, fe alle fe. O ti'n neud popeth yn iawn, ynddo ti, tymod, o ran neu siw bod y peiriant wedi stopo symud, ond mae lot o bobl yn felly meddwl bod nhw'n gwybod beth yw'r pethau iawn i wneud, ond mae damwainau dal yn digwydd os eisiau mwy o fforddiant neu mwy o gyfwrddiadau o dro i dro. Fi'n credu bod ni gyd yn meddwl ni'n gwybod beth sy'n iawn, ond y fwyaf ti'n neud un job, ti'n meddwl, allai neud hwn bach yn gynt, neu sy'n eisiau fi neud na, neu. Ond, ers i hwn digwydd i fi, ni'n neud popeth, ti'n neud siŵr nawr, fi wedi cael sawl bloc ar y machine ers ni. A nawr, popeth, troies i pob switch off, sy'n fod gael ei droi off i wneud y machine yn saff, ond nawr fi'n stopo'r engine a popeth. Troi popeth off, so ti'n jwmpo mas, ysdim byd yn rhedeg, fi'n sefyll wedyn ni, i sefyll nôl, nes bod hi'n stopo, ti'n lli clywed y machine, ond achos gydwys i'r engine i rhedeg o noswaith na, ond ni'n clywed i'n troi. Bo fi wedi stopo'r engine noswaith ni, fe ni wedi clywed i'n troi, ond achos nes i mo ni, so pethau bach fel la, nawr fi'n jwmpo mas, sefyll nôl, gadael i stopo, wedyn ni fi'n mynd ati. Pethau bach, rhywun peth, a belo popeth, ond a bela, ti'n lli gweld nes yma'n troi, os mae'n pick-up reel, ond pethau bach, ti'n neud siŵr bod popeth yn stopo symud, cyn bod ti'n neud i byd. A dim mentro torri corneli felly? Na, hwnna yw'r, mae lot o ni, fwyaf ti ar peiriant, allai neud hyn, o na yw hwn yn gloi nawr, sdim cloi i fod, amser sy'n eisiau popeth. Wrth gwrs, ti'n mynd cam ymellach nawr, wrth aros nôl, sicrhau bod popeth i ffwrdd, pam wyt ti'n neud hynny nawr? Wel, beth digwyddodd fi'n credu. Mae fe'n damwain, ofnadwy beth digwyddodd i fi, ond fi'n teimlo bod fi'n lwcus i bod yma. Achos mae lot o gweud, gystianlwc. Do gystianlwc noswaith ni, ond fi'n teimlo bod fi'n lwcus, fi dal byw, fi dal yma, fi dal mai boeni bobl. Ond na, ti yn neud pethau fel la, ond beth sy'n wael yw bod rhywbeth gwael yn goffod digwydd i rhywun i goffod newid i ffordd yn ei wneud pethau. Hwna yw'r peth. Os safiau un bywyd, bod rhywun yn meddwl, os mae'n lle digwydd i fe, lle fe digwydd i fi. Wel, Aneurin, diolch i ti boi am rannu dy stori. Top man, diolch ti boi. Good boi, Aled. Diolch. Neis gweld ti to. Ie, fi'n gwybod, ro'r cyrra'n yn ola. Ie, ti'n iawn.